بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бабу салати, какил бицунеб глава бетӀерила. هي شرعا أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. Гьеб как абулеб жойила жиб шаргӀалда, гьеб абулела цо хасал рагӀабазеги, гьединго цо хасал пишабазеги. Гьел хасал рагӀаби щалин абунани, мисалалъе босанани, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби, гьединго алхӀам цӀали, аттахӀиятул цӀали, аттахӀияталда аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи, гьединго тӀоцебесеб салам кьей. Гьел руго тӀадал рагӀаби, гьединго суннатал рагӀабиги, мисалалъе босун, ваджагьту цӀали, гьеб гуреб цогидабги. Хасал пишаби щалин абунанани, хӀал кӀолев чи алхӀам цӀалулаго вахъун чӀезе ккола как балеб мехалъ, гьединго рукугӀ гьабизе ккола, гьединго игӀтидал абун, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун витӀун чӀезе ккола, сужда гьабизе ккола, кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀезе ккола, аттахӀиятуялъе гӀодов чӀезе ккола. Гьел руго хасал пишаби тӀадал жал-жал гьаризе кколел. Гьел хасал рагӀабаздеги, гьединго гьел хасал пишабаздеги абулела шаргӀалда как абун. Гьеб какги жиб байбихьулеб бугела как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялдалъун, гьединго гьеб как жиб тӀубазабулеб бугела, бан-бахъинеги гьабулеб бугела салам кьеялдалъун. وسميت بذلك لاشتمالها على الصلاة لغة وهي الدعاء. Дол хасал рагӀабаздеги, нехеца гьабсагӀат рицарал, гьединго хасал пишабаздаги шаргӀалда дол как абун, гьел рагӀабаздаги, гьел хасал пишабаздаги цӀар танила, гьеб как абураб жоялъ жиб щай гьабулеб букӀиналъе гӀоло, салат абураб жоялда гӀараб мацӀалда. ГӀараб мацӀалда салат абураб жоялъул перевод магӀна абунанани, просто так перевод гьабунани, гьеб дугӀа гьаби бугила. Салат абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда перевод гьабунанани, гьеб кколела дугӀа гьаби. Дол акъвалал рагӀабацаги, дол пишабацаги жинда шаргӀалда как абун, гьеб какалъ гӀараб мацӀалда перевод гьабунани дугӀаялда щай гьабулеб букӀиналъе гӀоло, дол рагӀабаздаги, дол пишабаздаги хасал долда как абун цӀар танила шаргӀалда. Нехеда лъала дугӀа абулеб бугонани, дора жанниги хасал абулел рагӀабиги букӀуна, хасал пишабиги букӀуна. Мисалалъе босун, Аллагьасе рецц гьаби букӀа, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи букӀа, ахиралда алхӀам цӀалеб букӀа. Хасаб пиша щибин абунани, инсанас кӀиябго кӀигъежалде дандбитӀун ккоро рохун дугӀа гьаби, зодире ккоро ритӀи. Гьединан хасал рагӀабиги хасал пишабиги дугӀа гьабулеб мехалъ дугӀаялдаги рукӀуна. Гьелъие гӀоло цӀар танила шаргӀалда дол хасал рагӀабаздаги гьединго хасал пишабаздаги как абун. والمفروضات العينية خمس في كل يوم وليلة معلومات من الدين بالضرورة. Дол фаризаял какал тӀадал, жив-жив чиясда тӀадал какалила, жиб-жиб къоялъе, сордоялъе, ай суткалда жанир разе кколел какал фаризаял тӀадал щуго как бугила. Гьелъие далил щибин абунани, гьаб ФатхӀул МугӀиналда тӀад абураб шархӀ ИгӀанату ТӀалибин жинда абулеб, гьениб хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир умматалда тӀад абунила жив МигӀражалде ахӀараб сордоялъ. Гьениб Аллагьас тӀад абунила жиндир умматалдайин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цин 50 как тӀад абунила. Жив тӀаса инчӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив Аллагьасде тӀадвуссуневлъунги, гьединго жинца Аллагьасде гьарулевлъунги, Аллагьасде бигьа гьабейин гьарун. Аллагьас гьеб как, 50 какалъул щуго как гьабизегӀан жиб-жиб къоялъ сордоялъ. Гьединго цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи бугила, МугӀаз абулев асхӀабасда жиб абурав, аварагас гьев дагӀват, ай халкъ исламалде ахӀизе Йемен абулеб шагьаралде витӀараб мехалъ, аварагас гьев МугӀазида абунила радияллагьу гӀанхуясде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуцайила, МугӀаз радияллагьу гӀанху, гьел Йеменалъул агьлуялде бицейила ТӀадегӀанав Аллагьас жудада тӀад, ай гьеб Йеменалъул агьлуялдаги гьединго хутӀараб умматалдаги къойил щуго как сордо-къоялда жаниб тӀад абунин ТӀадегӀанав Аллагьасин абун. Гьеб далил бугила, доказательство бугила, щуго как суткал жаниб нехее тӀад букӀиналда базе. Гьеб щуябго какги жиб диналдасан букӀин чара гьечӀого жиб лъалеб жоялдасанги кколела. Мисалалъе босанани, бусурбабазул 7 сон барав гьитӀинав вас вугонани яги яс йигонани, доздацин лъала гьеб фаризаяб как 25-го жиб базе кколеб тӀадаб букӀин дозацин хьалила. فيكفر جاحدها. Гьанже гьеб щуябго фаризаяб тӀадаб какалде инкар гьабурав чи кафурлъулила. Ай, хьазеги хьан, тӀадаб букӀин хьазеги хьан инкар гьабунани, гьеб базе тӀадаб гьечӀин абун, цо гӀаги какалде инкар гьабунани чи кафурлъулила. ولم تجتمع هذه الخمس لغير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Гьал щуябго как, рогьалей какги, къаде какги, бакъани какги, маркӀачӀу какги, боголей какги, гьеле гьеб щуябго как данделъун, ай цадахъ, нехер аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гуронани тӀадабун букӀинчӀила. Гьаниб ИгӀанату тӀалибиналда хъвалеб буго, цогидал аварагзабазе гьеб бикъ-бикъун букӀанила гьеб щуябго как. Мисалалъе босун, рогьалей как букӀанила Адам аварагасул как, гӀалайгьиссалам, къаде как букӀанила Давуд аварагасул, гӀалайгьиссаламасул как, бакъани как букӀанила Сулайман аварагасул как, гӀалайгьиссалам, маркӀачӀу как букӀанила Якъуб аварагасул как, боголей как букӀанила Юнус аварагасул как, гӀалайгьимуссалам. Гьединан бикъ-бикъун букӀанила щуябго как цере рукӀарал аварагзабаз, нехер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда МигӀражалдеги ахӀун Аллагьас щуябго как тӀад фарзлъун гьабуна. وفرضت ليلة الإسراء بعد النبوة ب10 سنين و3 أشهر ليلة 27 من رجب. Гьеб къойил балеб щуябго фаризаяб как жиб тӀадаблъун гьабунила МигӀражалъул сордоялъ, аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе авараг хӀинкъун хадуб. Нехеда хьала аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе 40 сон тӀубан хадуб авараг хӀинкъурахъи, гьеб Нурул Якъиналдаги цоги-цоги тӀахьаздаги жиб хъван бугеб. Аварагасухъе кьун, цинги 10 сонги 3 моцӀги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул 50 сонги 3 моцӀги бугеб мехалъ, гьеб мехалъ МигӀражалъул сордоялъ Аллагьас гьеб щуябго как тӀадаблъун гьабунила. Гьебги букӀана 27-абилеб Ражаб моцӀалъул сордоги кколеб букӀанеб. ولم تجب صبح يوم تلك الليلة لعدم العلم بكيفيتها. Доб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама доб МигӀражалдаса рокъов тӀаде вуссараб мехалъ, доб сордоялъ радал вахъараб мехалъ рогьалей как тӀадабун букӀинчӀила. Щайгурелъул долъул къагӀида, балеб къагӀида кинали жеги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда малъун букӀункӀутӀиялъе гӀоло, доб къоялъ МигӀражалдаса авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив тӀадвуссун хадуб гьеб къоялъ рогьалей как тӀадабун букӀинчӀила, тӀалъун букӀинчӀила. إنما تجب المكتوبات أي الصلوات الخمس. Гьеб къойил жаниб балеб щуябго тӀадаб фаризаял какал разе кколебго, лъица гьел разе кколин абунани, على كل مسلم مكلف أي بالغ عاقل ذكر أو غيره طاهر. Гьеб 25-го фаризаяб как базе ккола тӀадаб буго бусурманав чиясда, бусурманав вугониги гӀоларо. Гьев балугъав гӀакъилав вукӀине ккола, балугъалда вахарав вукӀине ккола. Балугъалда вахинги батӀи-батӀияб куцалда букӀуна, соназалъунги, гьединго ихтилам макьилъ гуккиялдалъун, макьилъ гукки цо-цоязда бичӀчӀичӀого букӀине бегьула. Гьеб кин абунанани, макьилъ бихьулев вуго цо чиясда жив цо чӀужугӀаданалда аскӀовегун жимагӀ гьабула. Цинги вахъана ворчӀараб мехалъ мани бачӀун батана, гьеб мехалъ чи балугъалда вахарав вукӀунел. Гьедин гьечӀонани, гьединан ихтилам макьилъ гуккичӀони соназалъун букӀуна. Яхинани чӀужугӀадан жий йигонани, долъул хӀайз бачӀанани, цинги соназалъун яхинчӀониги хӀайз бачӀанани, мисалалъе босун, 9 сон раб мехалъ долъул хӀайз бачӀине бегьула. ХӀайз щибин абунанани, гьеб хадусанги нехее баян гьабизе буго, гьеб ккола чӀужугӀаданалъул гӀавраталдасан жиб бачӀунеб би. Цо хасал къояца бищун цӀикӀкӀарал къоял ккола гьеб бачӀунеб 15 къо моцӀи жаниб жиб бачӀунеб, цинги хӀайз жинда абулеб, месячный жинда абулеб би ккола гьеб. Гьелдалъун хьалила чӀужугӀаданги бихьинчинги балугъалда вахарун рукӀин, соназалъунги, макьилъ гуккиялдалъунги, чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀиналдалъунги. Гьединго вацӀцӀадавги вукӀине ккола щуябго как базе кканани, гьай чӀужугӀаданалда буссараб буго гьаб. ЧӀужугӀадан яцӀцӀадай йикӀине ккола хӀайз-нифасалдаса, хӀайз нехеца гьабсагӀат абуна, цо хасал къояца моцӀи жаниб бачӀунеб би кколин чӀужугӀаданалъул гӀавраталдаса. Гьеб би бачӀараб мехалъ, гьей чӀужугӀаданалъе хӀарамаб буго нехее хадусан Зайнуддиница жиб баян гьабизе бугеб, как базеги, кӀал ккозеги, гьединго Къуръан цӀализеги, машкӀидалда жание лъугьинеги долъие хӀарамаб буго. Гьелдаса ХӀайзалдасаги нифасалдаса нифас щибин абунани, лъимер гьабун хадуб чӀужугӀаданалъул гӀавраталдаса бачӀунеб биккола цо хасал къояца. Бищун гьоркьохъ къагӀидаялъ 40 къо, бищун цӀикӀкӀараб 60 къо, нилъее гьелъулги хадусан баян жиб бачӀине бугеб. Гьеле гьеб кӀиялго биялдаса яцӀцӀалъун горунани чӀужугӀаданалъе как базе бегьуларо, хӀарамаб буго. Гьелдаса яцӀцӀад йикӀине ккола гъой. Балугъалде вахарав гӀакъилав вукӀине ккола чӀужугӀадан йигони, балугъалде яхун йикӀингун цадахъ, гӀакъилай йикӀингун цадахъ, доб хӀайз-нифас абулеб гьеб кӀиябго биялдасаги яцӀцӀад йикӀине кколела гъой. فلا تجب على كافر أصلي وصبي ومجنون ومغمى عليه وسكران بلا تعد. Фаризаяб 25 как базе тӀадаб гьечӀила аслуялдасанго кафурав чиясда. Исламги босун хадуб кафурлъарав чиясда тӀадаб букӀуна, амма исламги жеги босичӀогон куфруялда вугев чиясда тӀадаб гьечӀо. Доб тӀадаб гьечӀинган гъосие исламалда вачӀункӀутӀиялдалъун, куфруялда бугеб гӀакъубаялда тӀадеги гъосие ва как теялдалъунги гӀакъуба букӀун гъосие тӀадаб бугехъе ислам босизе. Гьелъ цинги тӀадаб гьечӀила досда 25 как кафурчиясда, аслуялдасанго кафурчиясда базе. Гьединго гьитӀинав чиясда, балугъалде вахинчӀев гьитӀинав чиясдаги тӀадаб гьечӀо 25 как базе. Гьединго жив жундуца ккурав чи ватанани, гьев жундуца ккурав чиясдаги тӀадаб гьечӀо как базе жундуца ккун вугевгӀан заманаялъ. Гьединго жинда тӀаде кӀотен отун ккарав чиясда тӀадаб гьечӀо как базе. Гьединго цо чи мехтана, ай жинца кӀарчанхъи гьабичӀогон, жинцаго бокьун мехтизеги гьавичӀогон, бокьун гьекъезе гьекъон мехтанани, гъособ как бецӀизе ккола, гъосда тӀадаб букӀун. Амма хӀалица таманчаги битӀизабун гъосда гьекъезабунанани, гьеб мехалъ мехтунги мехтан гъособ как бецӀизе кколарин абулеб. ИгӀанаталдасан гьеб бичӀчӀулеб. Гьеб отун ккейги, мехтиги, цинги жундуца ккойги, гьеб лъабабго жо жиб букӀине ккола инсанасе жиндиего бокьичӀогон, жибго тӀадаб бачӀараблъун, хӀалица гъособ гьабурезабураблъун, мехтизавураблъун, гъодин букӀине ккола, гьечӀонани гъособ как бецӀизе кколила. Ще, гьел гьитӀинав васасдаги, жундуца ккурав чиясдаги, гьединго мехтарав чиясдаги, гьединго отун ккарав чиясдаги тӀадаб гьечӀеб как базе, لعدم تكليفهم, гъозул таклиф гӀакълу букӀункӀутӀиялъе гӀоло. ГӀакълуялдаса арал чагӀи дов рукӀиналъе гӀоло, битӀин васасда щейинан абунани дов жеги балугъалда вахарав вукӀункӀутӀиялъе гӀоло. Гьединго ولا حائض ونفساء لعدم صحتها منهما ولا قضاء عليهما. Гьединго как базе тӀадаб гьечӀо, хӀайз бачӀарай чӀужугӀаданалде как базе тӀадаб гьечӀо, гьединго лъимер гьабун хадуб жиб бачӀунеб доб нифас абулеб би бачӀарай чӀужугӀаданалдеги тӀадаб гьечӀо гьагъаб би къотӀизегӀан, би тӀагӀинегӀан. Щегорехи, гъоз гъоб как баниги гъозул бегьизеги бегьуларо, махьизеги махьуларо. ХӀарамабиги буго гъозие гъоб базе гъоб би, хӀайзалъулги гьединго нифасалъулги би бачӀин бугебгӀан заманаялъ. Дозул доб как хӀайзалда йигей, гьединго нифасалда йигей, гьеб би бачӀунебгӀан заманаялъ гьез тарал какал гьезда тӀадаб гьечӀо бецӀизе. بل تجب على مرتد ومتعد بسكر. Гьелдаса босунила как, тараб как бецӀизе тӀалъула, исламалдаги вукӀун хадув кафурлъана цо чи, гьеб мехалъ дос какал тун руго, гъол какал дос рецӀизе ккола. Гьединго бокьизеги бокьун, жинцаго лъазеги лъан бокьун, цо чияс гьекъана мехтул жо, мехтизе мехтун хутӀана, гъосул мехтун как базе бегьулищха? Бегьуларо. Гьеб мехалъ дол какалги дос рецӀизе ккола. Гьединго игӀанаталда хъвалеб буго, цо чияс живго бокьун отун ккезавуна гуриша, ботӀролъ жо бан жинцаго жиндаго бокьун, дов живго отун ккезавуна. Гьев чияс тарал какал гьав чиясги рецӀизе кколел. Бокьун цо чияс живго жундуца кквезавуна, щиб букӀаниги жо цӀалун мисалалъе босун. Гьев чиясдаги тӀадаб букӀун гьагъал жундуца ккурагӀан заманалъ рачӀа какал рецӀизе тӀадаб буго досда. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, والحمد لله رب العالمين.